di. Akhe no bo video no chá khe like, share, comment, subscribe khe khruh di hing ye no joto Tiprasa rao no kha bai khu bai hambai yaphaih ye pal saing ou. Tini bises kautma Tripura haste manang ni chini Maharaj Bubagra tini phai ye, bini bibhinno rangkhau poicha, tini bini rang dhon sompoti no sphái ye, lakh lakh koti koti sphái ye, bini rang no sphái ye tini Tiprasa rao no phiouh nai ni baoh ye Greater Tipraland saing ye tongphai ou takhu rao. Are mi bo saingmung saing thing yo bini bung no chung nangkhruh naima, pal rilai na. Tini Tiprasa dopha rao Tipraland saing thing yo, Greater Tipraland saing thing yo joto no support ong ye, joto no phaing baoh ha onglai ha. Himba tini khe oroi poroi onglai ye, sitrai ye, tini gbangma rajniti yo chung joining program khelai ye, BJP bo thanng ou, BJP, IPFT bo thanng ou khe ye ong tong ou takhu rao. Tini chung IPFT lai thanngnai 5 bosor wo tamo kma khemo chung nuh hala. Chung maha pho IPFT ni saoh wo chung maha pho nuhmai ya. Bodei khe no chini Tripura haste manang wo tini bibhinno rajniti yo, oroi poroi khe ye chung cháthai rtuh ou, nungthai rtuh ou, kuno chini lab kroi, chini Tiprasa dopha rao ni baoh ye. Tini chung thangha tong di, thangha tong khe chini Tiprasa dopha rao salha o ha ni chini maithai souhthai solution je kuno chung tuibi ye phaimai nai. Bo se Tiprasa dopha rao no kau kchaihmung, akhe chini Tiprasa rao no kabaumung. Tiprasa ha manang ni Tiprasa, Tiprasa bosong rao o ha ni 184 raja bai tuithe ye, tuidura ye phainai Tiprasa bosong tini tamo ong, oroi poroi ongpai tong. Tini tamo ong thangsa tongmai ya. Tiprasa dopha asuh de tabuk pho uansuk ni si ya khou. Nini brouh Tiprasa no búthaih ou, rape khe ou, kauthaih ou, kuno justice kroi, school kaham kroi Tiprasa dopha wo, Tiprasa kami yo, lama kaham kroi Tiprasa dopha ni bising yo, Tiprasa kami yo. Tini school college joto zaga no hamya Tiprasa kami yo. Hai ong tong pho no Tiprasa dopha rao tabuk uaingsouh ni si ya. Tiprasa dopha ni bsing yo asuh de, jingjal ong ye tong pho no asuh de tini uaingsouh ni si ya ong tongpai si. Tangwi BJP yo joining khe ba, tangwi IPFT yo joining khe ba, tangwi CPM, Congress, BJP yo kar ye Tipra Motha wo joining khe phai di, joto chini Tiprasa rao thangsa tonglai na. Chung thangsa tong khe se chini jekunu movement, jekunu nangmani kau chung success khe mai nai. ADC elaka wo 20 ta MLA seat tong ou, 20 ta MLA seat wo chung 20 ta se lainai Bidhan Sabha wo chung vote jiti ha hing khe, chung 20 ta wo 20 ta chung mairuh kha hing khe, tamo BJP tam ri ya tongnai ba. 20 ta wo chung 20 ta no chung jiti kha hing khe BJP tam khe sorkar gothon khai nai. Abo no bu uaingsouh ya, abo no muito khe ya chini Tiprasa rao. Bo no tini ang chini Tiprasa takhu rao no kau ma kchaih ou. Chung thangha tong na, ek ong na, warchih pho kongha ong khe chung kongha no le phai ye khuimai ou himba kongba kongdouh ka thanng khe chung phai ye lama khuimai ya. Abo dei khe se chung thangha khe muhsrom pho jukti bai se tui bai ou, akhe jukti tong bo se brao pho tui bai ye thanngmai ou. Tini abo dei khe chung pho Tiprasa rao jukti tong na, Tiprasa dopha jukti ong ha le hing khe chung jekunu rajnitik jila wo pho chung fight khe ye chini tui mai nai. Thangha kroi hing khe chini oroi poroi nong nai, chung kuno lab kroi, BJP thanng bo lab kroi, Congress thanng bo lab kroi, CPM thanng bo lab kroi. Kebo ba 30 jon obo hai khe joining borok ti khlai lai ya koi, joining khlai ri tong no. Ang tini phai phuru Hejamara wo koyek jona Tipra Motha ni leaders rok ano kisa bwthak rwkha, ang uansukmani tamo jani kok sano hwnwi. Khe borok direct sao, dara belai kaham kok, chwng nokni dolo joining khainani bagwi ready wnglai tongkha. Idaning no chwng o mas ni bisingo idaning chwng chini joto sodol bole team tikhlai ya koi chwng BJP o joining khaijinai hwnwi samani pore ang belai khe kwtal khlai teisa kha tongthokka tei kha srangkha. Aboni bagwi kisa swkang ang o jaga o phaimani pore chini leader khoroksa bai malainani thangkha, bo already Tipra Motha ni leader, ebong a jaga thangwi kok salai bo ano ringhorkha phungo, nwng kisa phai thang phaikha nini nogo hwnwi samani bagwi thangkha, thangmani pore bo bo sao, o mas ni bisingo no birat kaisa team twi ya koi chwng BJP o joining khai tongo. Tar mane chini simna o jora kaisa o chwng durbol hwnphano tabuk Aswk position o sokna nai tongkha, jeta sara Tripura ni borok rok uanama singcha chanai. Aboni bagwi ang personally ani nukhung ni wngwi tei chwng party ni wngwi chwng personally borokno belai khe lamsogo tei belai khe hamjakmung yapharo. Obo hai khe bwskango chwng birat kaisa changa wngnani thangwi tongo. Tini je 87 poribar tei 279 voter chini dolo kwtal khlaiwi chwng bai samung tangna hwnwi chini Narendra Modi ni naharmung tei Narendra Modi ni khairokmung o jaga o borok yapri barok kha, chwng borokno kha bai khuk bai lamsogwi nakha. Bwskangni salo chwng borokno twiwi manthai sokthai rwnani sannani joto movement tei joto chini party ni karyakaram chwng borokno twi khainai. Aboni bagwi tabukbo chini party o phaiya kho, haiya khe BJP no uansugwi maya kho, borokno bo koboknani muchungo, norokbo o jora no soi soi jora hwnwi.